Voilà, aytmaten. 4 swayeɛ, acardiologue, les analyses n idammen, la glycémie, médecine générale, acu nniḍen tura? Kullec, kullec. Akk ayen yeɛnan la tension, ayen yeɛnan, ḥeqqa scanner uqerru. Tɛedda-d même scanner uqerru. En 4 heures. Arraw n Ɛisa, s-iniɣ tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Muqel akka d lmatériel. A wi yesɛan akk lmatériel-agi. Wagi aytmaten ḥaca 4 swayeɛ. 4 swayeɛ. Yellan deg-s kullec, les cardiologues, les médecins généralistes, les radiologues. Wissen acuɣer nekkni ur nesɛi ara akk annect-agi. Vraiment, yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Nekkni ad ɣ-bnun leǧwameɛ. Alors que yewɛer fell-asen. Ciṭuḥ lmatériel. Ad ṣwanyin lɣaci, ad ṣwanyin akk medden. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen yinselmen iɛerbuben ifuḥanen. Rwin-aɣ tamurt-nneɣ, rwin-aɣ la Kabylie-nneɣ. S leǧwameɛ, s Leqran Lkarim-nsen. Aha tura ccix lǧameɛ ɛeddi dawi-yi. Aha kan tura dawi-yi la tension-agi. S rruqya, a ccmaytin, a ccmaytin, ad tettkellixem ɣef lɣaci msakit, ad tesganayem, ad tesganayem Iqbayliyen, mi tura ccah deg-wen kan ɣran akk. Zik ttazzalen wa isemmin Muḥemmed, ma iswin Aḥmadu. Tura d lɛib ad tsemmiḍ i mmi-k Muḥemmed neɣ Aḥmadu. Tura ttsemmin Jigu, Massi, Ṭak. Ccah deg-wen. Aksil. Ah, vive, vive la génération i d-iteddun. D ara d-nini.